Wel, ni'n hynod o falch bod Cylch Meithrin Crymych wedi cyrraedd yr rhestr fer, a mae hynny wrth gwrs yn cydnabod y gwaith a'r gofal rhagorol sydd yn cael ei ddarparu yma gan Miss Wendy a staff y Cylch. Y peth gorau yw'r plant, a i ni yna yn dechrau i meithrin nhw i datblygu iaith, datblygu sgiliau, cyfathrebu, chwarae, rhannu, a mae'r oedran i ni'n hoffi 2 hanner i dechrau'r ysgol, a maen nhw fel sponges bach, maen nhw'n signo mewn y gwybodaeth, a mae'n hyfryd i weld datblygiaeth nhw. Ar y funud ni'n creu ardal tu fas y caban sydd wedi cael, wedd e ddim yn ardal ni, ond ni wedi cael yr ardal bach na. So ni jyst yn treol wneud Cylch Meithrin Crymych yn well trwy'r amser. Mae'r Cylch wrth gwrs yn rhan anatod o gampws Ysgol y Freni, ac mae plant dros bach y Fro yn lwcus iawn bod yna le hyfryd gyda nhw i ddechrau ar eu taith addysgiadol yma yng Crymych. Felly dewisio ni ddanfon gwern i'r Cylch Meithrin yma yng Crymych fel bod e'n cael cwrdd â'i ffrindiau a'i paratoi ar gyfer dechrau'r siwrne addysg mewn ffordd. Mae bellach mas bron i 6 mis ac mi fydd yma tan y Nadolig, felly na mwynhau bob dydd wrth i fodd methu aros i ddod bob bore ac mae Miss Wendy fel diwies gyda gwern. I ni'n cylch cynhwysiol iawn, mae'n agored i bob blentyn sydd o fewn yr oedran 2 hanner i cyn oed ysgol. Ni'n sicrhau bod os fydd yna blentyn anghenion arbennig da ni, bod ni'n cael yr hyfforddiant oddi wrth asiantaethau yn y sir, a hefyd y Cyngor Sir yn sicrhau bod y lleoliad yn addas hefyd. Mae yna nifer o deuluoedd ddi-Gymraeg yn yr ardal, a ni'n cynnig y gwasanaeth bod nhw'n lle fenthyg llyfrau Cymraeg i fynd adre, rai ambell un yn nhw'n ddwyieithog bod nhw'n lle deall, ond mae da ni teuluoedd hefyd sydd ddim yn siarad Saesneg. So mae'n bwysig bod ni'n cyfarch y rieni a'r plant yn y boreau trwy gyfrwng y Gymraeg, a annog y rieni i roi go arni i ddweud bore da, diolch, ac yna ymestyn i sgiliau nhw hefyd o'r iaith. A mae drws agored yn ni yma yng Crymych, a maen nhw'n lle gofyn i unrhyw aelod o staff a mynd drwy gefnogaeth i helpu a datblygu i y dealltwriaeth o'r iaith. Wel, mae'n gydnabyddiaeth i'r ardal i gyd, achos mae'r Cylch yn rhan o'r gymuned yma yng Crymych, ac mae'n cydnabod y gwaith rhagorol sydd yn mynd ymlaen yma o ddydd i ddydd. Yn gyntaf, yn y ras. Yay! Da iawn, pawen llawen. Betai ni'n ennill, fydde fe'n arbennig, fydde'n anhygoel. Mae'r cylch, dim ond ni yma yng Nghymych, ond mae pob cylch wedi gweld blwyddyn anodd. A fydde fe yn ffordd o ddweud diolch iddo ni am y gwaith caled mae'n staff i wedi wneud, ond yn fwy dim na hynny fydde fe'n rhoi Crymych ar y map. A dwi'n siŵr fe geith'r plant parti hyfryd petai ni'n ennill.